Anteriormente, cuando no estaba la radio, las personas casi ni asistían a las reuniones. Y ahora que ya se les avisa a través de la radio, la gente oye donde quiera que esté, entonces sí asiste mejor a las reuniones y son más puntuales también. Bueno, por aquí me ha llegado un aviso y dice así, se les avisa al del comité de apoyo que se hagan presentes, ¿verdad?, a las 2 de la tarde. Y por aquí mi compañera tiene un saludo. Cuando no teníamos sonido local, a nosotros se nos hacía difícil hacer cualquier aviso a la comunidad porque había que moverlo de un extremo a otro para poder poner en sintonía a la comunidad de cualquier actividad que queríamos realizar. Ahora que tenemos la radio, la comunidad está pendiente que cuando se le dice a la gente, mucha atención, vamos a dar un aviso importante, la comunidad nos dice que se ponen a la expectativa qué tipo de aviso es. Eso sirve a nosotros de gran aliento porque ya se los quita ese gran esfuerzo de caminar, eso de a veces en el momento adecuado no estamos oportunos para mandar a alguien a avisarle a cualquier persona, pero por la radio lo hacemos en el momento preciso. Traigo manzana y soy miedoso. Chico conoce a chica. ¿Cuál es la solución? El sonido local nos sirve para diferentes cosas. En primer lugar, nos sirve como educación de los jóvenes. También nos sirve para informar a la comunidad y también para diversos programas educativos que forman parte como el medio ambiente, la educación, la salud y el bienestar social de nuestra comunidad. ¿Cuántas oportunidades de estudiar han venido a mi comunidad? Si Mauricio me dejara ir a estudiar, lo voy a intentar. ¡Mauricio! ¡Mauricio! ¿Qué? Fíjate que mi comadre Chela está yendo a la nocturna a estudiar y yo quisiera estudiar. ¿Me das permiso? Vos estás loca, en que no aprendiste cuando estabas pequeña, hoy con marido y con hijos quieres aprender. Vos a saber a qué quieres ir. Ve, si nosotras las mujeres tenemos derecho a superarnos y a estudiar para tener una vida más digna. Esta es una producción de Tu Sonido Local de Concepción. Yo he aprendido muchas cosas porque a pesar que yo de la computadora, por lo último que ni la conocía y hoy ya la puedo encender y meterme al programa de música. Bueno, pues aquí la radio en Lomas de San Antonio ha sido un impacto muy grande porque toda la gente se ha impactado en lo que es esta radio que tenemos acá instalada y el beneficio no es solo para nosotros los jóvenes, sino que para toda la comunidad. ¿Tú sientes que te has desarrollado mucho más aquí en la radio? Bueno, yo siento que sí, porque antes no podía hablar por el micrófono, ¿verdad? Y hoy ya se me está quitando la pena. Bueno, creo que hasta por acá ha llegado nuestra programación, esperando que les haya gustado, ¿verdad? Y se despide de ustedes su servidora Judy.